Assalamu alaikum. Acá gorí onora beggún bála asón. Aijja añár muúntu zenne niki uggwá mastor dekón, acá gorí onora beggúne siniba, zenne niki mastor Ercad, zenne niki recently uggwá scholarship faiyé Japan mazé. Recently, toi din óite zagói, toi onora beggúne dua goríba, zenne ére cúndor gorí zai fare, honó ekkán dase bada no táke. Toi yar bade onora bout student ókkol asón, Bormar mazé foijjó de asó, kemfor mazé aiyóre foijjó de asón. Toi mastor sábottún beca beci fuain ókkol ki óiye, successful óiye. Toi éçe bútore aijja mastor sábore ekkán hotá add goríbolla hoiyúm de, kiyán hoilé, mani zetará niki aró student ókkol uçí aiyédde asé, mani zin niki future star ókkol boni aiyédde asé, étarallá kissú helpful óiye de hotá share goríbolla mastor sábore ekkán request gorí de. Ehón añára de aste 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 beggún dhoóñr óiyi. Dhoóñr óiyi de ehón añára goru soraiyóre dhoóñr óiyi né? Eçé goru yó nái, sóol ó nái, hál ó nái, zal ó nái. Eçé dhoóñr óiyi de añára keéngorí ere? Keéngorí dhoóñr óiyi? Tóile añárattún nozoriya ek edá uán raká foribó de, añí aijja e bosór 5 kelas foijjí, 6 kelas foijjum, 7 kelas foijjum, yían no. Fúañti fúañti yían de tákibo, de tákibo. Fúañti fúañti conscious raká foribó. Óile dóro, añárar boro báiyain, yar age fonná gorí zaddún, hoddúr ítara omi mure ki goré? Mazé zai foóñser. Achievement hoddúr za. Nozoriyare yíanoré rakíyere, tuáñrattún ki gorá foribó? Gorá foribó. Añí ekkán baiththá gorí ekkán, onoráre, endilla ekkán goal or babote hotá hoi. Uggwá baccár zerfa. Tóile baccár zerfa hoilé ibá bicí dami maincór zerfa no né? Are dibo decót mazé zamai tuwai no far. Tóile baccá ekkán baiththá gorí hoité sailé ekkán foddot bair goijjé. Hóde uggwá borokor ei kua toiyari goijjé. Hóde eçé 7 din 7 rait ze tái fare íta na dorbar. Ehón ibá en borokor kua. Ekká hañsa zaileyó sói no fare, ikká za no za. Eçé bout kessú fori morer, kessú basi, zai no farer. Eçé bútore ekzone 7 din 7 rait tái faijjé. Diye hotá mutabek diya no farer. Kintu manúic sailé baccár zerbar uzotto no. Baccáttu ocánti ói zargói. Keéne dim, no fonná, no fora, no en ten. Baccá giya goijjé. Hóde thík asé, tor thík ki zerba de félai ni? Giya goró sai. Keéngorí tái faijjé, de honikka de ki hañgor de mari no farer. Honikka, ikká hañgor de mari no farer, zai de no farer, zar de ítara morer. Tui keéne tái faijjós? Ite hóde uikká ekká soó, faáror uore oin dekón na? Cít loiyóre, thánda loiyóre, oin loiyóre ki asé? Related. Zeén cít loiyóre tumi oinor talot dháki dile ki ó? Ei cítere ki gorí faro? Ei bodac gorí faro. Iyáyo, mane ite dahá de ói faáror uore oin zolor duwa, íbar uzu saiyóre añí ki gorí félai de, 7 din 7 rait thári félai giyé. Te baccá hotá hoi, hotá yían, muda yían ttu loiyóre de, tui tóile ei sabar añár kuwat táikke de no, tui cíyontu oin loiyóre táikke de. Mani oin fúai fúai táikke de. En hoi. Óra faár óile eçé cí giya hoilé hotá gán luwa zane. Bóle ite ki goijjé, en hoiré zerfa no dibolla hosúri tuwairé, toré añí oin fúai dibo niki? En hoiré ite, baccá 2 lombor uggwá gorá cúru goijjé. Bóle etún mazé, uite ki hoiyé? Ite gorib maincór uwa baccá loiyóre honó bolo holo ki no goríbo, nai no goríbo. Ei hísabe ki goijjé, ite dhai dhoóñr manúic zetará asé, ítararé dhakiyóre uggwá mojlis goijjé. Insáf dibolla baccá. Tuáñra hondilla uggwá nalayek baccár andare tuáñra bosobas goró. Sóiya endilla gótona, añí eddúr success óiyi, lekin añár loiyóre yíanore issue daháiyóre ki goijjé? En hoiré buzáibolla ariba. Ite yar agottú manúic cúdu mojlis goijjé hoilé hána faní na, saá nasta honó ekkán cómoi no, háço cis diya no foribó né. Ei hísabe manúic cúdu mojlis goijjé, manúic cúdu saá dibolla buliyóre, ite deci goríya na, ei aní gorom faní dibolla wa. Yar baade lamba lamba thuni gorún ki? Ei kuipi, kuipi baade deci, hon maincé hóde tui ki gorór? Hóde añára to onorá ekká saá nasta diya no forer né. Ei hísabe ekká gorom faní dibolla cesta gorí di. To suddir gada. Tui eddúr uore giya deci dhakiyóre tui endú tolottú giya dile gorom faní óibo né? Tuáñrar baccá hoiyé de yían ki? Etu kaháni hoiyé. Ú óra faár. Añí eçé, añí bóle oin fúai de tái faijjí de ar gúm tái no farir. Te iyáyo zendilla niki uore faní diyére, uore decir uore faní diyére, tolottú oin dile no, iyáyo óra faáror uore oin dekíle buliyóre añí eçé ki gorom feel no gorí. Hóde hotá yían buzáito saiyí de. Te iyáyo añí eçé modde ekkán mossus táile, ekkán goal agottú set goijjá táile, zeto dóronor problem aibó aibó, difficulty aibó aibó, hámaka tuñí ekdin ekdin tuáñr achievement or mazé ki gorí faribá? Hámaka tuáñttu goal set gorá foribó. Tuñí goal zennán banai raikkó, e mutabek tuáñttu ki gorá foribó? Ki gora foribo? Kucíc gora foribo. Kintu hoi baade tui ere gundai táile, cóitani goille, fonná no goille, ki no óibo? Endilla tuni leggó, añí ennantún dara buzáito saidde, aró oinno onorar ei fuañijja, añára Rohingyar fuañijja nun asé, onorare buzáito saidde ki, añára fottí ekzone fonnár uzu tuaijjó de. Ki hoiyum de? Ekzon ekkán, ekkán, añí ei óiyum, añí ar zon hoóde añí dhaktor óiyum, ar zon hoóde injiniyar óiyum, ar zon hoóde añí profesor óiyum, hé, ar zon hoóde añí fizik farim, ar zon hoóde añí añza farim. Endilla ekkán ekkán gol set gorí baade, gol set no goille no. Gol set no goille tui honodin ya pende, ya no goriba. Hotá buijjó né? Monzilor moksus mutabek no foóñsiba. Ei añí onorare hoiyum de abar ki? Añára gol set gorí baade e mutabek ekkán road map buli hoó. Mutabek añára cesta goríyere nizor achievement ore hásil goríbolla bulire onorattú request goríyere ar hotá céc gorom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mastallah, beci cúkuriya, hás gorí añárar student ókkolore kissú motivation diye diyé. Acá gorí onora student ókkole mastallah ziín niki step ókkol dahá diye, inore zodi onora mani solon noile, hámaká onora giya life or maze boro boro achievement ókkol, boro boro goal ókkolore ki gorí fariba, achieve gorí fariba. Ontolla onora beggúnore cúkuriya, añárar video sai diyé. Assalamu alaikum.